Mbemba mefulu naa zame da mangwana be me yeno na kama ko mwana di mwana yama zende be mu fulu bu nu wadi wa wom zame da nga dumananda atari zuwi dal ma wobni atenyi ba ngwana mangwana ko lo ba mbe asoma angoni yin wa so da yin ba yin bi me tarma da bi ma da mbor ni ta yin ki nyon kala ran da ke no fisina zama da ka no fisina aka nyon citation baka bele ma da ban mana som na yawa akwa jori ni ma da bor non ban kumi tan ma na buya ngal mo dinga yin manda anga mana ba ada mo tuwa aka kiba ngor mangwana ko ba ba ngwe akwa jogo yi bi bi angona na joina zama da na so na wa anabu nga ko telephone bolin tituni ya mfaza me yagamba adam lum ko ba ma yamata tituma sa babara ko telephone bolin mun jama sina baram bari ya ni tinanti coronel mun jama ya so ni abara ko telephone boli akoma mba mi mi mango mi dugu akoma na bokal boli utumamba ya na bo bokal boli bakaba yoni tanga na mango bakaba yoni ya na bo bokal bali baba na ba na yana tu bo bokal ba tu ye nyi bela benete na hondo amara ba ngwana amara ba tutu ya amara ba bobo kala ba mana ya madanga twabito zamadanga ya twabito angwana dona madanga badano mole wa madanga bori yanyi wasaba ni shuwe tamande be kama ngama chidana ngama akama yama nama ngama ngoba yena nama wula nama wula nama wula manu ya akama nama wula ngaba me jimana ngwana fule ni ngama ya ane sama da ngataram ka azona masama tarma dana madang ya bema ma fo na yintu edam biasu mi ngwa da na ngama maku ngama ma chaba kama da ber furwana atalama ye baba jamba ne mbiangu ye na na bema a kiribi na bia kaba nyando ba ah ah iya tanan ngwa na akere nyandom lut jari tento nengumu osanumu ebom dire ebo wa bela bela banga dere zaman daga ka yamba nyandom zaman sama bile de wolu na bi mola na ka yambo na so zakiri kita sarmadan da mai yana mama na ba mama barban dai mana kama kare de dieu dieu de so na mado nyana me ngumu mana tang bila dona a yelbe nyandum barawa dan ho mara wo mara. 都外企的呢，当然啊，各位也年轻么，也宝贝娘，我是我注意，也呢，嘛当然啦，呢，俺国人现在没这个报道，我做怕一个你呢，阿比我没得那么当的，那这就没要个娘头。Madang ni ma biya da ba a bana sai mun ga lunya me zai luna makuru sin ma ka yalwa mun ga lunya me kara yuru me kara bila ya mun mun ga luman yo me to ma ro ki ako ya mbura na me yoba ya mun ba ba ton biya yon bi wabin zai cin aluman ani bi tabi abe nga ka tuya ya mango bi jig na ma tu bi nga seku atari bi yeb bi yema fa ye bi yeb dai a pere pan ko ka fe da me barbo aduru ngwan lo won ya mango nga mi ma bi ma fa e yo me ya ke kira na kuna yo ne ma ke pe mo re kware nga be abi bi nga bo bi sise te ye me bo agwa nga bo mi ana ma mi na me bo bi nga di yi nduwa ni de bi nduwa ni nga di na baba me abo ona mo me ana ba nga kai de me diga ne pe du ne tetam nguba ba bo mo so mo bo ana ya ke ye ne bu mo ko be no manga sefa yendu ne tese binga luman ana manga so na yombo ndu ale mana le manga ve yiri me va mo so mo ba mama kan mo ko no wole vumbula dia nya kanda abi ne zamadan ko dia nya bela kanda bibi akwa badan bai dia nya bela kanda bibi angoma dan la dia nya bela kanda abi fuwa madang ni abela kanda ayom gang madang abi nya netan ma fa lang bobi na baba ma na ka ana mun ga dona more more be se kia kum e ki dana na atare mamam yanga wam ba ka ban yang ndum ma fiye ne ba ngaba kai e mo da ni ngwara nya aye dole madang aduna ne madansa azuma ne san so de ke yonu asara di manga bara va mfafai lo aye funu kware na ka ba bar ngware te kan ko e ban ba biare ye te manga nyo bobo ide ba bare ba kiri ne mo da ta mi ne kawai be za bare ni se bolo mo be e bo ma ba ni wa wi ba bo kan kian otunwa wa yan le ya to ma yin ma da ko mpuru ya wa yan ya mpuru yin ma da ya ko abi mare karaba da di zimba yang dom lam te no fan akoma ni mi afa ma si afa do ko ma da ya ko nzang ba ma asi ba ka bo yo ni ma da ngora ko Bongo na bana na nute ne te ina yami tika to te da fa ka da dura ya ma da ko wa ku ya man furum baba to ba na wadana atara nyinga ye ba bwe ba ya na nyandom e to no dura ni nyansa yengu be ningono le ba je nya ta ba ambar bande angola ko ba ye je bana na ba mama bai idi oso ba lumu mota amona bana be ba jama ba nyandom idi be idi be dona wa bo aya gabo lumu suwa mota yi wa yi fa ba bai na wa ni ma ba fa ni na wa fa e banga lumu mota ba kuru ni zama dang ni zama ma be da ton zang ni. É ne naa ma ke yôm bendokh nan ayong di, ma dang tobe ayap kaa be yen. Ma me nso a dzô bobedzang naa, ma faa ma tare fe kuiñ. Nge mboane nti, ma faa be ntiè ma. É dzam ma dzô, maa bera dzimle ane me va dzimle ô mvus. A bo me kalare a duru me ke wéñ. Édjié é yibe. Boan be dang ye wa bera de dzam nfe, me dang nye za dzam me ne bera do? Ye wa nge ma dzô éñi? A dzô é ke a ngôme. Boan ki be bo kalare a duru. A ke kuiñ oficina, be nga tsili kalare a duru. Be sili za be dang naa, Wa kômô ke dzam wa tang ye duru wa ke di? Za be dang nye ma ke tang mebun meban. Dzia mebun meban. Ye! Mi mane tang tare ya ka du mebun meban. Za be dang nye ma fa be na tare. Môr a nga tsili kalare nye ma a tsili tsili. Ba bere ke sili ngom. A so a ndzo sili ngom. Ngom ne nyen nge mena da tang te be nyu. A be mini te ba bi môr di. A be chu be nyang ndôm a jiène chu chèñ. Mi bu mi mbem ne yili na mane ve na be nyang ndôm ya ke a li be fubu won ya li metsi ya ke a lam be ber nyong ya du me ya. Me bu mi tui me bai. Nzame é mane ñe n'nem Nzame a kômô kuiñ beñang ndôm. Silighan ane be nga man tsili. Nzame a dang a tiê, a mane boar byem. Kaa mane kang nfa meyè, kaa môr nfa meyôm, boan wa ke duru ngom, wa ke be ñong ndukh mbaa ke w'ézuma. Zama da nga shiri duru. A nga sône ŋmarega a nam tutum dzeng é sô naa a vere ngung nge biyang. Nkal ayong be ngo bibèè a mana sibe wiñ dzam nseng be. A nga sône tsîn a tare war ôban be ka be yône beñang ndôm. A man lere tsîn a tare war ôban. A nga sône nlô bèè wa pharmacie be medu ngom. A man lere nlô bèè wa pharmacie be medu ngom. A nga sône fôlô a mane kuru-kuru a ndu é kaa be yam. Sut. Dzé be dang nga ki nkông ye mengông? Nkông be ñang ndôm. Aval ne bo be nga yem, be nga mane ñe lep. Ña mane tsini dzam té a kalare. Kalare té a nga vale mura ñe ane mapa. Niène a nga yen abim minlam a mana lôt, ñine ma buini ne vôm apa, nkông té wom a nga ke a tsibi wi. A sugha ñe djié mbong ngalba, môr a nam ngaban. Kaa môr été. A Fave ntanghan ô nga mana dang a ndzi ye mebomban. Ô buru mana mine nsang. Zimba, zimba. Ye é môr a byè di, kaa yel môt. Me nda dzi me dzi va yebe naa bôr n'nam ba mana ke vôm avé. Kôre. Za me dang a tsighan ôkang, medong. Medong me nga so aba ka, ma ke va ka. Ô buru mana mini nsang. A sône môr a dzi avôô. Fave lighi-ligh. Kaa môr a ka, kaa môr a lui. A bera ki ôkang, a sône dèè-dèè. Fave lighi-ligh. Mè me ni fave ô buru wut. A ki ôkang a kire, édjié a tang kaa môt. Fave ô buru wut. Ma fam a nga lere naa édjié a tsama, éde ñong ndôma naa a kighane ôkang, a ke shuane édjié a tsama nfa boburu bôt. A djié! Ve me dang a dzi éwi ye n'nôm, a bere éning. Me tele vôm avé? Me tele é môr a nga ñang ndôm élum élikh. Nzame a dagha kele tobe a bèè dzughle. A be bokôp kaa yel môt. A bere bewôlô kaa yel môt. Ñe a va ye bo ayaba. Ane môr a yen nlam ane ôsili môt, ma ye sili nlam a teleba. Nzame a dang a kôr ôsi, a veghe môr a nfaghe mba a baghe étuu. A tele ôsi, a nga k'a bebe mebesi, a k'a bebe mebesi, fave ékuru ékut, fave ékuru ékut. É môr a nda ñang ndôm, a nga kare kôran étun a fe, ye fe a kô tsin a da yem bevaa. A tem nde éyua fe, Nzame a dang a ye ve naa, kada éyong é nga ve akam, bikôrô bi too ôsi. A baghe ya ntôm mvet, moan ézing a zu yene naa be kulu. A baghe ya ntôm mvet. Nlang mvet wi moan awa, ña bo aval naa, Nzame nlang a nga bo naa a wua mis, a too bikôp bia dzi bi mbu nsi. A taa bikôp a dzi, a yi bera bo naa a tugha wua mis. A ntaa mbaraghe mevokh môr a ba tere, naa a far sar éyong a kang. Nzame daa a nga kè bia aboa-aboa, mbargha mbargha. Niène a nga yem naa mboare ô nga ke a baa pharmacie, ane Nzame daa a nga dughan mvus a ke sughan a bèè. A too mo daa nfakh a mbe a bele, a daghan nfakh meban. Niène me nga tugha yabane a fe abo adi, abo adi da dang nféféñ. Mveng é mane long alu, me taa mbarghe nféféñ, ane ma ye kôan amo té. A too nfakh ba luè yônane nguba, a wua meban. Mobeñang a nga ke a béé mbargha mbargha. A mane be kôan, a nga sughlane môra nkum élé, môra nkum ô too ndzighane ye tsini ôlughu, a lôr ôtsing nkum, a sighi faa ñe melôm. A nga ke a bia bo, a bo, a bo, môr ése tam ayôm ngaman. A wua mi ôsu ana, moan a nkôô nga bele wa kaa dzia. É bo naa a fône si ñe ba zu bi lare mendzim nté tam dzaa. A. A. Za me dang a tsighane, ane baa be nga lôt. Môr a nkpa, môr éyia, moan a dang a yen ôsu ana a ke bo be nga wung afan ôsi. Bo mo wara ne bibem. Be mana kaba long a ke kuiñ ye mo dzôm. Ya Nzam, bibem a afan. Nzam a dang a nga kôane bo. Bôr be simane tem ôyôp be nga yiène yaghle môt. Baa be tare yeghe moan ésang. Boan ô ne za? Za me dang a yen me ne moan ékang? Mi kôr mi wun kpole nduè mi wokh nsang ya meñing. É bôr ya yen mfeghe ya bem mfeghe be de be bang. Mvoghe ô la kar be baghe me yen, mvoghe ô ke ke ngong meburu. É bôr be ne kaa dzim ve tsiri ye nfughane bi ki akong. Mii tiène mi ne ke me lere môr a ne a n'nam wiè. Boan môr a bere bia, môr a nda za ñi za ñi, môr ébem. A bi zame dang énam, a ke sugha na ñi. Ba lere moan té ya n'nem ndum ésèñ. Zame dang ñia, ña a ne yôrane bèñ ésèñ. Mendum ésèñ ntôô. Bèñ ésèñ ya bere ña môt. Bèñ ésèñ ya ne Nzame a dang ñia. Mendum ésèñ ya ña a dzô ye yem ngung. Nzame a dang ane moan ngoan a yem ngung. Boan môr ô va sili ña ñiri. A twe môt a kpoghle môt, môt a kua môt ku. Nge ki môt a kue môt kua. Te na bo ba mana nye ke me bo bo se me bo. Nya bo etala. Bo ba kanyanda. Ba fa ba kanyanda. Ba fa ba ngi bui. Nyele môt mana ba ba nyore na la se ke bui ma do. Nye ba le no kua. Alora ku, eyong mora no ku, ida wu. Eyong on to kua. Edo wa do ba bo ba gura wa. Kua de bia ba se da dan bia ko ku kua. Bia da var ne be wu yong kua bo ku. We. Ka ku kua. Bakala le zama na mun dubi sa. Bala mun no sir nyanyi. Zama na kai ta wa be. Zama da kai mu fa. Ata kala. Asiri ne ye wala ne yɛrɛ ne mun dubi sa. Nyina. Nyini ye ka ne ni ka de nye ne wa be. Aman ka do mo do se mo zi. Ma ya. E ka mo duru ne nyensa. Azuma ne ngaba bi bo ba sa. Ma ya re tunu be ka ne ni. Zama na yin na ne yin. Yin ma le gara nan ba sa. Mun duru sa nto. Ba ne sa ya ba ran bu. Nyine ma ne mbe ne ba ne sa. Ngwa ya mo. Ma da ya be ma. Nyin fa nyo na na nsa aluman. Aluman ngaba. Ndube sa ne ma ma yam. Ma ma wala dare ma ya gona na na aluman. Me ji yam na ake. Da ka be bi family kan banga to. Yin yam ne tam. Ko ni ma muda bu abu. Ndube sa ne ji ba. Da ma da ya ji ba. Nyana nga man yi. Zaba na asir na ya sam. Ah. Ah. Ida si zaba na na juzu ba. Ni ma zuwa daga mina. Abi mo bari ri za ba ka ya ma nyando. Ene mo dan ti bi ata. Ma se o ti be na wo ma yen. Ya ya fa ni na na me ba ya mi ni ta. Ni nyu ata. Ama ata bi bi mbon. Ba sa bi ji, zama da ma ni ji. Bangala me la. De zama da se ni na. Ah, ya ndo mo. Mana ba mana mana tang. Tang ba sa dan. Le ke ne ba ba wu da ma sa. Ma ki me tang ne mo ni. Ma ba ko ma ki me ye mo ngi. Ni na na der ba. Jimi na diga da man da ma simento ma kama su. Ni mi na de tabe ba ma ka kin ga magamba. Dal ya. Moro fiyo wa bo ba si. Ya ndo wa ya ma nyina nyina man mbe da. Ni da mo ye da ma fane tam ka ye mo ro ye go do. Wo ye nge ni to na wo ma kan ni to ka ru. Nsari duru ba. Bi ba mbe adom. Mbe adom na ba mbe adom. Nsa fi. Awor ba nga lu ku ya lu. Nyana la dos ya lu ku ya ne ne la ma lu. Ba le ran kwa fa na le la ma lu. Ni ne ne le la ma lu ku ya. Nya so be bura ya. Ususu. Atara bana mura ndugu kwa ndu. Olong ndugu mbo yibe. N sãam n kõ wã lora a bee n mena pao n yã a fa va a zʋ kɔn d wʋm a kpee morãnda a kʋʋnda a bii morã nanda a zui bɩnga tar yẽ bãmb-bãmb nebã pʋgẽ dũmã na yẽ nẽra n ka yẽnd bɩ a bɔdɔ a zoe faa bar tɩ a da wili wi nẽnd dɩ be kʋa o mos wa ne kaabu a neb ka mara mara tɩ soaba bãmba fãa a sob yebe bãmba a wʋra fãa ga lora a bɛɛ bildig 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 a kɩ bildig n kɛra a burem a kɛr bɩ bur bɩ bura ya ka a yɛl mos d bɩ toadba nɛn n tɩra lem ninga kɩbɛ wʋ a dɩ be dɩ dãmb bɩ a liga dẽm n dam simento a wʋd d n sũnga mora a mara zĩn n de simento yaa mana lɔgem n da bɩnga mar ne bɩ zawu d bɩ ligmã yẽ bɩ ninga kɛ kʋɩɩmã dãmba yaa kɩbɛ lama lama fãn yaa dũmã yɛ a dɩ be dɩ a ne taa vɩɛ ne taa vɩɛ la man yɛ mina zãma yẽ le zãma rãnga maan dɩ be dɩ daa tɩ yãndem na tõogmã lam ka dɔgba n da geele yãndem yẽne waakɛ tɩ da yele dõm ne wẽn yẽ ka ini tɩda ne lɩ nu mana mane tã a zobe n wa kpɩ n gõ ne neba kalara man ga zãgl ma kʋm wa yɛl ne ma yɛl yãndem wa yõ ba vaama durta maama m tɩgme tãm ma yẽ bãmb tɩmle mane tãng ne ki na a dɔgba fãa ma ka dɔgba dɛ ga dõm kɩ n kõnama ma yɛl lɔ a bãna n ga ma mar ne ma zõ dɔgba fãa n ga na n dɔɔ sɩdmã na zʋnga mar ma ne ma yɛl dõm sɩ dõm kɛɛdmã mar yõ man ganda ka yɛl me ba dɔgba fãa ka ma be dɩba ma ka dɔgba n da dɛ ba ka fo ma be dɩ. Yãndem yẽ baba de zãma dãngã koros tɩ a zona bɩa be daa yɩ be yão be bai bo bere ma zona maa yɛ ka dɔgba dɛ me lɛb wa kurmã ne moã tã zãma dãngã buɩ da yɛlɛ tõngã tɩ ne mo bur be korẽndem ma lɛb wa kur yõmba yaa tẽng doe ye dɩ tãng ma kãag pa me be dɩba a bɩa yɩ da bɩ na tãng yɩ dɩba n zake dagã wa n za yãna yẽ me na ka fa yẽn la ma yẽn mira ta mara tu bi jiba ke zamana ata ko mara mi bi jida ke zamana ata mara petre ma ma ne bu min jima ba ke zamana homo zamana anga duna nanga ta etam etam modan fa ko wono ta ma ban anzu danga te tama yo asuwa mari ri modan ga na ngondom akungu mora table ata yuwa mora jina zaman da ma na ko table an ga jiri ji bi ji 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 anan ga man zaman da an digin de yuwa ata ko mora jina be ba zaman da ma na ko mora jina nda ata an ga yibe kwa akero yo ata mora wa na ada ba lo shi mora borno bul atilin ko ma wanda a talam petrema a kɛrɛ tɛrɛm bi tiɛnsa an tɛrɛm bɛl sɔŋɔ yɔ o suɔ na kɔmɛ yɔrɔ i jina ɗin da yi yɔ fo kana di dɔ nga yi kpa bi kɛrɛ yɛn nɔ yɔba ka jɔ wasi a mana buzu ŋɔra bɔrɔnɔ a taama bɔ kɛrɛ a taa lo waa kabɛrɛ zamana an ga bɔ na a jibi mi an ga duri mi kɔm. Yɔn a don ka kɛ kuli la buba a bɛ tu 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 ndu yu wa wa yi kpimbi wuu nkɔrɔ kɔrɔ lɔri kpi man a bɛ o yɔ kpe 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 kpe. A fere bura ya. A yer. Fa bo lar ma vion mani. Abme dunta. Awanga yo gwamia da antalam. Ye de mala na ba kiba mamela dimu na ludi. Angati. Ah. Ah. Tell him what I love my room. Eh. Akwara na kabara akwara na vi. Zabada na anga shi tamna. Njeme tsangan tirri yun no njeme tsang. Kone tsang na bokon. Anzu kom zem danga no kuwa duri mi kongo bu bu ma ve. Wi tan mbe do man wa yok. Tama na yo yo. Bup. Anga be afa wana alu na ndi. Tama na korosi aba borno agwoli. Ata trek ni tar. Anga barni komengo. Kiri. Kiri. Amana tin. Trek kpai. Abaran ko akon. Anyong ga den akure ba ma kon kul. Adwe fa yana kiri. Aduru se wuro. Ah. Ah. Moda zorla berenji. Ataminji inde yup. Guo. Okere kuwa yaraka. Abara kwa charinji inde yaraka. Guo. Wa beral kuli. Utene biyo bolu mun songamu. Zama da ya duru ya siya. Atere ya korore mana to man da siya. Atang pango ya bui ka termene. Abara komo komo bir. Bos. Asume mi yok. Agwa mi ana. Utene duwa bolu mi sogana bolu mi bang mi yo. Bale yore nen sisimu ko. Ah. Ah. Atul zama dangam. Nya. Zama dang azama na ko. Yi. Agwa zama mbut ya ntoma baba ka ntoma kwa. Nenga chibu ko nemba menga so yo baba mana ya. Ya to kwa mbut. Agwa bo mo song. Bulung bu. Aku yima dang man. Zama dang ya bo do. Bu. Do ma mo ban sangandam. Zama dang ka jimi pipi. O so ma ka bambe ma ba marasia. Bo awole si simi to nu ngolo. Abe da do be parana di. Ame no do ba na mi o. Yo anga ye duwa na mo so mo. Zama dang abe yan kwang mo so. Tu. Tu. Madam. Za abora mi akara bioko. Makwa manga sa sama da anga wa. Anya ba mi. Akara tu ka na makayon. Ah. Ah. Zama da abu son. Oye. Balan biya. Atalla mi da mi di. Sadu min da kalu nga kaji mama kon wanga. Ne zama da ya sabasi. Abere so. Ayuanu. Awuwa bo mo so. Zama da ya ya pulum ko po. Bi nde nta be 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 ma so ma kama be no si. Esima du wa no mo mangwa na be nya atiri yin pan. Akon yu mi ye mo so. Na akoma ye ji. Kaki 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 kaki. Banya ndo bo to afani te fa bi bi bi. Yeah! Mana tu ye do mi. Ada mana malaka wo. Ye mana ye bani. Bambi adang mana tu nana. Yo lor fa me ji ko ran ni. Anga bare nyana mana ya me. Aba fa no. Yin ye no kiri. Kiri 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 kiri. Brr. Banya ndo bo se te mana teresa. Ka ko mana do wo se. Bo wana mana bere luman. Bing bing. Bum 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 bum. Kiri. A wom wala ya alu yɔrɔ. An ka kiri la wuna. Bɛ tiya aluman. Anama fama nga manga man zamada. Ah. Ah. Mana tɔrɔ dan ka fɔ ma kɔ. An tɔrɔ nga wa bɔrɔ mu sɔŋɔ na. Zamada na ya yɔŋɔ tutunga. Ida lebe yo so. Kwi mu sɔŋɔ ma so baare sɛ. Aduru mu sɔŋɔ mu tri. Je ya adiga bere tutunga. Ida fanga dangana ida mama yunya da. Ida beda wa bɔrɔ mu sɔŋɔ kulu mu kpɔ. Kwi je ya wa tutunga. Ya aduru no wi. Kwi tutunga kulu ni zamada kulu mu kpɔ. Kwi ko ko. Aliga terfa ko mamu. Esumanga kome yete tango ko tana lu abore mo so. Ako nze bi ma danga man. E dan zama danga so ngan. Aliga tutunga. Kwi abi mo da so ha. Embe yin pa mo lo. Abara ke wo ma ya wa bi kwi. Antoine system ko. Wo dura so na ako mo duwa na tuna. Zama danga ya abi e de mo bai. Kwi lo to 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 to. Antana zama da ataran komo yamongon atara ba kolmeta ba kolmeta ba kuru sisi ngebe changa bari zama da bo amfa yamonyo oyene ya bere bo amfa yamonyo ba kolmeta ba bi zama da na ba da te yo shi na ba kai ba dinin sisi mo kon wo ko man tema da ma no zama da ya duru sisi mo kon ba kolmeta ba bere yamo bo wa yo me bena zama da berungu yo ba korbe ta nyungu na da ba abuya ya la sisi mo kono won petam wa duru fa do duru esim bom den te tenden tanga ka ba kiba wi aso bu zama da liga ber mo da so ana mo da bang ndo bulong bu bo wi enga kunu si ane kuru sisi mo kono wa duwan we su ate biri buraya ah ame kiringalan banyando banga zubayi anda wala ya zama ya zama ya maluma na mwaradom ya ndo ni tabi do na utalu no wa do ba je zama da ni maluma fi shi yi nan ba mi ku angwana mangwana ntsoro za ba ngwe nkunda mbalwa yong la mer alo mabi otunwa ya madang fo yang bang na ba no ba ta na ma win si si mukuru ma me ba duwan ma va mi na fa mi ka ta ba mi wa. Jama da ku ku ko aga mo ra turen dam atinya kala rotin ini tia kala mangga ibo mangona bongo man mora banga karaba mora banga nyende meda sinyi ba ka ka lawa banga ete abe mora banga ko bung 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 angora jojo kala ga ma lo abe ah ah Mbora kala lusa angalan kala angona sama mala iya banan biadam te zama da ambara na akanya na nyando afiri boton abanga koransa benzi mambeshi angona ngakora da manta abanga wona do wona simura bona no. Yẽnd ka la b yã yẽndame de yɩsa zãma dãngã lomendame ãn ga ka yɛlbã yãgendame a ka a tʋmda moda kam kurfa wʋ yiibiiga loe yɛlame n sɩsem kõn yem n gõng baa toab pa zɛ bõn da kaaba toab n fãgense zãma dãngã lugn yaa n sɩsem kõn bɩ yimd yãng a yimna nen a bɩ b nendãamã kõng n gã zãma dãngã kada bãmb ba kila ne bɩ zʋgme ni na kõng tɩ ma mana zãma dãngã yaa bʋga yẽ moda n fẽna sõng a dʋgn yã de zãma dãngã daa wɩdna tɩma me bala so a lu yo kira a wʋra lu a za kẽ maan n goana bame yẽ wẽnnaam toɛ tam ge mina zʋm val. Ah. Ah. Yã babana ned n kɩng tẽnga tatam kãngma b maan zu-zẽng a na n gõlenga dũnã abada yã moanã bala waana b dag n yĩmya bala vʋm n sɩde t'a manemã lo d dãmb moga me kɩgd moda a tɩb yãgendem d daa ka kõnri wan gõn wʋn n gom wa varẽ me ber fãneba bala tara ba wai d da n gõlenga yõng ba zĩma t'a b ba zĩma ba ni a yõng mun-gama sẽng bar n ber yãgem tɩ nan tɩ koronel yĩn bala yĩn ko koala zãma dãng a bõne yõng n sɩsem n kõn wa ye bala sɔ o kee min n tɔl zãma dãng me fãng tɩ nan tɩ koronel yãnga ka ba zĩma bɩ d yaa bee naoond doongul wa fa ba dãng me vʋro yop. Mi wʋra bala a tarusi a ka koala zãma dãng zãma dãng a tɔ fa a lik kaana a ka dɔgba fa b gab yãgend n faama yõog bɩ tɩ n zug keeni wĩnjama kiri a maan tɛba yɛb zɩma zãma dãngã ka yẽ yɛl a baa yẽ bo a maan yẽ vẽ noabda yẽ na varda wurama dadi nan tɩ koronel yãanga dõna bɩm goam yã a kẽmna b zʋg vara ba ni mam na tãn yaa rẽ zoog vara yõ lunda bari ya zoe ya zoe pĩng o taa fa pa wa min paba ɛ kãab n gat ba biimã wʋm baa baga dõmba ka lũman bã moda biiba n da n yẽ sɛla yã marba mon bao a bi a mara sɛla mon bao a bi a mara sɛla a baba n baba tãn. Ah. A lu yire a bɩ n dʋg koab tũi tũi o be da yibe tũmbiim n saam n kõ wã lɔrɔ n kɔrɔ kɔr wi wi a soa. Ah. A wa yãanda wã ga wa midana n tẽeg kaab n ga sũ yĩn n bame ku n sɩsem kot wẽn ba bere yɩ tɩr ne lʋɩ fifin a sʋʋga o bar vãng ne minengã kaa fo soe bibia nan ga bõe soa a soa n ga bar n zuku an tɩr n baba misis sɩ boob bãng tɛɛnamã bãyemã tɛr mam mo na n doa yãanga liga tɩr sãntẽ la na kãngba sẽseb bʋʋsi yãanga liga ka wʋra yop a ye wame baba wã mina n pʋr dãngã n bõn wa wa kũnu. Ah. Mam mo na n doa sɩrɩna zai ma mina yẽnema yẽn wa ko yẽnema ka soama ne yĩn n bame kʋ bɩ yaa no wam bɩa wu tɔg tɩ dãmã yãlmã sõm n gomd na bõm n bas mam mo na n doa dẽenã wa wa yelot ne yeb lor ya e kãng b toa bɩ nonga zʋgn b verdi ma mina yẽn maama lo e bor mo na n doa dẽen ne zĩngma kɔrɛ. Moa mina nyina a ma dzing nfa wa. Éde mam mona ndo a nga ke nye nya wôm asi. Abuiñ moa minenga mvus. É si ba nga kômô naa a kômô nye dzang. Éde moa minenga a nga dzeng naa nge a dzanghane nye, a ve é mam mona ndo a nsisim ôlun. É si mam mona ndo a nga ye bele wa ya bo n'nem ô kpel ya bôm été. A dzô moa minenga mbe nlikh ô bo. Ane a nga tebe a nga bwar bem. A ke kôan mengiam a sèñ-bere. Nyi dzôm na manda, debele na manda. É môr bi ngi dum na nye nzo a kôan ma. Mine fang yen ane minenga, a se minenga nya nyi. É da abuiñ ba nga ñong mam mona ndo a ba yebe wuban. A si fa ñong a vaghle dèñ wo. Mengiam a sèñ-bere a nto a fa ne mam mona. A dzô mam mona ne lighi mam ke kôan nyi. Mam ne zeng ane ma dang ne nyi. Mengiam a nyi bui. Moa mina wa mi fa ba mane yem nyine mo bia yem bo yen. Nyine wa twa nyine idugo bi ma ma ka fa fay. Ba nya da ba si. Mengiam a ber nya wa. A ber nya bo. Isi benga so da na ma bo ma be va na ba ye bo jo fam ya mina. Mengiam a sing bara si vo yo ma to ma benga tinga lalla. A ber nya won na ma yo ba. Bi. Inga bia ne man. A sigane ma ne na va sigana na. Bu. Ye ketaba na nton sisi mo kon. Mengiam nya abi nyimi na mambu. Ta. Ama nga benda ko ngol mu gwa za nyawo bia. Atalong atalong val. Ba se se ma ne le so na yo ne ma ma bi. Tene ba yama wo tenden. Bali nga gwa ba wa. Ka fa da ma fa. Ba nya ndo ma ba ma ne sa fa ne te ba lu ko. Zama da nga karfina. Ito me ba bone dagale mina. Ejiri biya ba di. Afara me da yi na ba ne ku. Ezuwa kwana ma ebiya ba sisi ma kon. Zama da nga ba siri wona yi mo yuwa. Mun jama yeno ta sira no fa. Ko bo ba ya. Nyambe wa de na aman. O ta yi do mi ane yang dam. Ba yini ba ba gu fi. Ngu bi sisi mo kon yo on ta mama won. E wo bere ma. Makabanda.